Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab hais tias hnub no nej rov qab los nrog kuv saib Hmoob Media Los Zem News. Ntawm no kuv lub npe hu ua Pob Zeb Txawj Tawg, uas nej muab kuv ua Rock no los tau. Tam sim no yog episode phaj ob uas peb mus saib cov ntxhais sib tu pem qhov pageant. Tam sim no tab tom txog qhov question round na, uas li lawv hais txog caij lo lus noog. Nyob zoo sawv daws, ntawm no wb yog neb ob tug MC, kuv lub npe hu ua Pov Nruas. Ntawm no kuv lub npe hu ua Iab Oo. Wb thov caw nej cov ntxhais uas sib tu ntawm qhov pageant los npaj na. Tam sim no peb yuav pib peb qhov question round. Nej puas ready saib peb cov ntxhais nkauj ntsuav? Yog ready no qw nrov nrov sab. Yog li ces peb pib, thov caw tus ntxhais thib ib, Maiv Txawj Yaj. Maiv Txawj, koj lo lus noog hais tias, Hmoob lub neej yav tas txawv lub neej nim no li cas, thiab txawv qhov phem qhov zoo li cas? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Hmoob lub neej yav tas yeej ib txwm zoo, tab sis nws txawv lub neej nim no lawm ntau. Kuv hais li ntawd vim tias nim no muaj ntau txoj kev khwv noj khwv haus thiab khwv nyiaj txiag. Tsis tas li ntawd xwb, poj niam thiab txiv neej sib npaug zog, muaj txoj kev kawm ntaub kawm ntawv xws li kawm ntawv qib siab. Tej no yog qhov zoo rau lub neej nim no. Ho yog hais txog qhov phem, Hmoob cov lus thiab kev cai ploj zuj zus, vim Hmoob nim no raws kev cai Meskas lawm ntau xwb. Ua tsaug. Wow, teb tau zoo kawg li yom. Tus ntxhais sam sim yuav tawm los coj daim zauv ob, muaj lub npe hu ua Nplias Lauj. Nplias, koj lo lus noog yog, koj nyiam xim dab tsi, thiab yog vim li cas? Ua tsaug for the question. I like blue because, come on, blue is beautiful. Blue is great. Blue is the ocean. Blue is the sky. Blue is America because the flag has blue. And also, some hats are blue. That's why I love blue. Thank you. Kuv kuj nyiam qhov xim xiav thiab. Txuas ntxiv tom ntej no mus, kuv xav caw tus ntxhais coj daim lej peb hu ua Nina Xyooj. Nina, koj lo lus noog hais tias, kwv txhiaj yog dab tsi rau peb haiv Hmoob, thiab nws tseem ceeb li cas? Thov koj noog tau ib zaug ntxiv. Tau kawg, koj lo lus noog hais tias, kwv txhiaj yog dab tsi rau peb haiv Hmoob, thiab nws tseem ceeb li cas? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Kwv txhiaj no mas, kuv muaj ib tug txiaj tsev tsev, nws yog ib tug ntses, ib tug ntses pem lawm. Ho txiaj rau peb haiv Hmoob no mas tseem ceeb heev, vim tias thaum peb muaj tshoob ces peb muaj ib tug npua los tua, thiab tsis tas li ntawd xwb, thaum peb hu plig no mas peb muaj qaib los tua. Li no ces txiaj tseem ceeb heev rau peb haiv Hmoob. Ua tsaug. Txuas ntxiv no mus, peb yuav mus rau peb tus last contestant, nws muaj lub npe hu ua Xia Li. Lo lus tsis pom dej dag, siab tsis nqig, txhais li cas? Ua tsaug rau koj lo lus noog. Lo lus rau koj, siab tsis nqig dej, txhais hais tias peb tsis ua kom peb Hmoob vam meej, kom peb tau teb chaws li Nais Phoo Vaj Pov lub npau suav, li lub capital. Ua tsaug. Ok, peb qhov question round ces xaus li ntawd xwb nawb. Ua tsaug ntau uas nej tseem tuaj saib thiab. Kav tsij tuaj tag kis, tag kis ces yog qhov crowning round. Ua tsaug. Peb cov ntxhais Hmoob no muaj peev xwm kawg yom, xav kom sawv daws yeej tag nrho tab sis mas tsuas muaj tib lub crown xwb na. Yog li peb episode ob los xaus li no. Thov kom tom ntej no nej join peb episode peb na. Ua tsaug ntau sawv daws. Ib peb, ib peb, check, check. Qhov no zoo dua dua. Yog lawm, yog lawm, peb sim qhov no. Yog lawv ua, lawv coob kawg tab sis mas hnub no lawv tsis nco qab interview kuv na. Kuv yog ua peb cov ua phab ej no yom, peb cov phab ej ua nas tuas. Yog nej xav tau autograph no ces los pem kuv lub booth pem GH23 na. Peb muag peb cov movie haib haib os. Yog li ces los peb mam muab autograph nej, peb mam muab discount rau nej. Es thov kom nej tuaj txhawb nqa peb cov phab ej thiab nas ej no na. Ua tsaug. Ib oo, tsuag tsuag mas, lawv tuaj yuav ub tam sim no na, wb tsum mus stage tam sim no na. Koj ces peb ua dab tsi na, tsuag tsuag mas. O, peb nyob los? Ok. Oh my god, I'm so glad that that's over with. Hopefully my voice sounded natural up there. Ua, puas tas nws hais tias kuv ciaj li nib yais no. O, kuv xav tias nws hais tias kuv ciaj li kuv tus ciaj na. Es kuv ciaj thiab kuv ciaj twb yog ib yam ne. Kuv tus ciaj, kuv ciaj. Like, why did I say blue? My favorite color is actually green. I hope they don't find out. Ua cas kuv xiam tag lub hais los hais dab tsi ntawd thiab?